Molweni zakuthi ndathemba ni right ngale mina namhlanje othetha ubulelani Mabhokela from Zukhali Media andam ndodwa ke ntozakuthi ke ndaba negqiza laseZukhali behind the scenes lapha ke ntozakuthi ke eGolden Highway highway ntozakuthi ke eMdantsane ngale mina namhlanje ke ndibulisa kakhulu ke kubantu ke baphaya emathole naye wonke umuntu lapha kule mini inhle kangaka kule nkonzo ye-memorial service katata ke ntozakuthi ke apha eceleni kwami ke ndihleli ke notata ungesimane ntozakuthi ugcwanini nambona ke ntozakuthi ke umhle ngale mina namhlanje nabona ba ke umama umphethe kahle ke wena umuntu ke uzozimasa tata maniqala ukubulisa eqala njani ngiqala ngale mina namhlanje asiphilile tata kodwa zimbi lokho vuka nje ndisemandleni uphile nawe tata ngaba nje ndiyafeketha ngale mina namhlanje ngicela ubulise wonke umuntu ozozimasa lenkonzo katata ke uMr uNxakhwe molweni Dogwana yes dingo Japan Michael Ngesimani kumeya isiduko uXakhwe ndisebenze naye usukela eMercedes Benz ndaphinda ndasebenza naye eMathola District Municipality ngexesha elalinzima ixesha leapartheid phaya sasiba yi4 abantu abazi-blacks abane-position bonke abanye abantu ngabantu abamhlophe kodwa ke sazama njengabantu abane-background yombangazo ukuba sitransforme njengoba niyibona nje ke ngoku Mathola inezandawo kuthiwa ngamahlathi Mbhashe ntoni kwakungekho ntilo lohlobo into eyayisenzeka nje qha yengamagama wendawo kuthiwe apha kuselanto kusemthatha kuthiwe ke ngoku ke apha ke kuse-Wild Coast kuthiwe apha kukaqoboqobo kuthiwe apha kusendaweni ethile then ndingaqhubeka yes ndingaqhubeka ya then ke ngoku ke uXakhwe lo yena ebengekaqala usebenza apho uthe zasebenze apho ndamreyika uba makosebenza pha kuba sesiyekile usebenza eMercedes Benz waqeshwa ke uXakhwe phaya ephantsi koNeville Latta kwi-administration bathengelwa ke iventure isizathu soba bathengelwe eziventure bazawudivarisha i-agendas kunye ne-minutes ze-previous meeting i-agenda izabe ijongene yona ne-meeting ezayo zonke ke ezi-local municipalities bezibamba umhlangano eCaxton Center phambi kwe-Daily Dispatch apho ke kwakukhona ke ihholo elikhulu ekwakuthiwa yi-council chamber then ezo minutes ke ngoku nezo agenda zilungiselela into kuba xa kubanjwe umhlangano pha ibe ngulowo mntu ajonge ezincwadini zakhe uXakhwe ke wathengelwa iventure njebethengelwe le venture nje ke ngoku wanika ii-areas zakhe azawusebenza kuzo kwathiwa ke ngale venture uzawuqala usebenza eTsholombqa kwixesha ke ekwakuthiwa yi-transitional local authorities uzawusebenza eTsholombqa asebenze eNgqushwa aphinde asebenze nakwezinye i-nearby local authorities hayi kuXakhwe ke wawenza ke lo msebenzi ngendlela efanelekileyo sesikunye ke ngoku ke noXakhwe ke apho ke akukho meya le esisigaba semeya sesayizolo into eyenzeka nje qha zii-councillors ezikhoyo sebenza ke uXakhwe ke umsebenzi omhle okwenene.
Hi everyone, this is Babelo Khatledi here from Zukali Media Production. We are here at Amatole Municipality today to shoot digital tribute for Mr. Xakwe. And besides me, I am with Mr. Jonas, who will introduce himself. Good morning, sir. Good morning, Sissy. How are you this morning? I'm fine, thanks. And how are you? I am good, thank you. Can you please introduce yourself to the viewers at home? Yes, my name is Tembisile Vincent Jonas. I am the divisional head for Integrated Human Resource Management. Okay, Sam. So, we are here most for a digital tribute for Mr. Xakwe. What type of a person was he, or Mr. Xakwe, and what impact did he have here at Amatole? Mr. Xakwe, famously known as Kwalo, was a very kind-hearted person. He was focused, resolute, and always gave direction whenever he had to do so. He was impactful in various ways because he assisted the institution in arriving at certain decisions. Okay. And how will Mr. Xakwe be missed? Well, he will be missed deeply because he was a very resolute person. Yes. And very committed to the organization. Okay, it sounds like Mr. Xakwe was a very good resource for the organization. One last question. How will he be missed, Mr. Xakwe? Well, we will remember him for his kind-heartedness and also for his commitment to the organization. For the good work that he did for the unit he was heading. Remember, Mr. Xakwe was the manager for labor relations. So one of the responsibilities he had was to give direction and give advice on how certain things, certain issues needed to be handled. So we are really going to miss him because we are going to miss that wisdom. He was a very, very wise person. Okay, that's about it. Digital tribute ka Mr. Xakwe. Thank you so much. Thank you very much. Siphinde sinibulise ke babukeli emakhaya ngale mini ke namhlanje silapha ke eMathole Municipality. Apha ecaleni kwami ke ndihleli ke nomama abamaziyo ke bathi ke ngo-AK endoza kuthi ke mama udabula ngale mini namhlanje uzakasibalisele ke i-tribute ka colleague wakhe ndoza kuthi nguformer ke senior manager ke katata ke ebefudula ke ephangela ke kulomzi ke siubonayo ngale mini namhlanje. Sithe sifika ke apha ke samkelo ke ngezandla ezishushu ezinobele njeba wena usibukele apha ekhaya. Njebe ngitshilo ke ndake nhleli ke nomama uAK ndizamdubula ke ngemibuzo yena ke uyandidubula ngempendulo uthoke ngumama udabula. Mama udabula unjani ngale mini namhlanje? Ndiphilile mhlekazi enkosi ninjani na? Ingaba nje ndiyafeketha ndibulele somba ukuba ndifumene le mina namhlanje. Yes. First of all ngicela ke ubulise ke ifamily yakatata unqakho unkosikazi nabantwana bakhe besibukele pha emakhaya ngale mina namhlanje. Ndiyabulisa kusapho lakwaXakwe. Ndiyabulisa kusapho xa ndisithi usapho ndiquka wonke umuntu kudibene nezizalwane nezalamane zakhe. Mama uAK ngale mina namhlanje sicela ke ukusibalisele imbali malunga ke necolleague yakho la ndithi ngale mina namhlanje abantu abalapha kule memorial service abamazi utata unxa kuba ebengumuntu onjani apha emsebenzini athi ke amakhumsha sweet memories lolo thuba ke mama. Ndiyabulela mhlekazi. Mr. Xakwe, affectionately known as Ken, Iqhwangusha, to many of his colleagues and friends, joined Amatole District Municipality during the local government transitional period. Okay. To provide some context to this narrative, please allow me to first explain that before local government elections, ADM was called Amatola Regional Council.
And after 1995-1996 elections, which were the very first elections in South Africa post-1994, Yes. it was called Amatola District Council. Oh, wow. Yes. And this relates now to the local government structure that existed between 1994 and 2000. Now, Ken joined this municipality in 1996. He joined it when the district council had about 19 TRCs. TRCs, by TRC I mean a transitional rural council. There were about 19 of them that were employed by ATM, the Xolile Jakatyanas, Mr. Zuko Falo, Ben Vanda, Otatu Skolo, and so many others. I only remember that there was a lady that was located in the Mbashe, Nguma area. That was the Yes. only lady amongst that 19, but there were 19 in all. Ken was located in East London TRC, Okay. and his political leader was Councillor Tekile, Okay. and administratively he was in the administration department under the directorship of Mr. Neville Latta. Okay. He was reporting to akakho umuntu endakhe ndadibana naye ofana no-Ken, because I'll recall as we go. But what is important here was that they played a very crucial role in different phases of this period, this transitional period, and that is in the history of South Africa. You will remember again that Ken ebe busy nakwinto ze-politics. Oh, wow. So he played a crucial role because administratively he was involved as well as politically, because we would hear him talking about, hey, I had a meeting last night, been a branch meeting, and so forth and so forth. So you realize into yokokuba ngumuntu lo oplay a critical role kwinto ze transition ze local government. Okay. So when you talk about Ken, you cannot miss the fact that he was part of a transition year local government, which is a big thing, really. Now, they were all working administration department, like I've said, under Neville Latta, and they were all doing all the administration work with TRC. So they were acting as a conduit between the district council and TRCs. Oh, okay. Yes. And post that period, they were absorbed now into various positions in the municipality. Your auxiliary services, your council support, your LMs. I remember Okeniana was absorbed in the council support as one of the officials in the council support division. And Mr. Jagatyana was absorbed in the auxiliary services, or Ben Vanda in the rural local municipalities, yes. Yeah. So he moved up the ladder because of his demonstration of capabilities and resourcefulness, because he was a very resourceful somebody, a very clever somebody. And then Ken was moved to that that is a council support department. And then his boss, that is the immediate senior, Miss Lindy Mzamo, the one that I said I will recall as we go. Miss Lindy Mzamo left the institution, and Ken applied for the position. And because of his capabilities, he took up the position of being a manager in the council support division. Council support get these days, that is at Amatole municipality, is what is called ISS, that is integrated support services. So it was part of that kind of function. By the time Mr. Xakwe was in that department, he was under the directorship of Mr. Bob Naidu, who is now with EPCM, but he was still here then by then.
Later on, there was a position that was advertised at a Human Resources Department after Mr. Pakishome Rafti left the department, a position of employee relations. Mr. Tlakwe applied and he got the position, and he got there, and it was just a moving wheel. He was just like, and he mastered that position. Okay. And he managed it very well. That is the time I came into contact, or I interacted more with UKEN. Okay. And that was the time friendship yam no Ken yaqala khona. Yaqalisa ke apho, and nam ndivana naye nje is because bandibonile into yokuba there's a lot with this man. Umuntu lo njengoba besenditshilo ukhona kwi-politics, umuntu lo ukhona kwicala le-administration, so it was very easy for him now into yokokuba asidibanise zombini ezinto during the transitional period, because kaloku uyayazi uba administrative kwenzeka ntoni, uyazi at the same time into yokokuba phaya emakhaya kwenzeka ntoni na. So he was that kind of usage apha kuthi samsebenzisa ke accordingly. Asamiyeka as umasipala. Besenditshilo ke into yokokuba imasipala phaya ujoyine UKEN Amatola District Council. Okay. But ngoxesha ke ngokusele ejoyina apha kuthi seyi Amathole District Municipality. Okay. Yes. So evolution ke nayo yamathole yenzekele elapha kuthu uKenneth. Then ngokubona isiphiwo, the potential and the enthusiasm UKEN had, I hooked him up with one of the giants, or a renowned labor law expert locally, Mr. Jonathan Goldberg. Baqhelana ke no Jonathan to an extent of UKEN ended up registering kwi-institution ka Goldberg. And he did a postgraduate labor law. Okay. Hayi ke wabuye nguphopho ke ngoku. He was giant in labor relations. We would receive calls ezicela UKEN to go and assist kwizinto ze-labor relation tribunals kwezinye municipalities. Oh, that's fantastic. Not only within the jurisdiction of ADM, even beyond. Oh, okay. Meaning that he was able to reach even the province, and apho ke ngoku xa kuba ke noko bayayibaxa xa ingosekuxa kuba ufunwa even outside the province, sathi hayi kaloku uba ngaba niyamfuna outside the province khuphani imali. Asizuhambelwa ngumuntu ozomane elanto engaqesha umuntu ozomane engabikho. But ke all the same yayinayo into kuzivuyisa lento, because kaloku it was exposing UKEN at the same time. Yes. And you recall ke into yoba ngelo xesha ke ADM yayisemaphepheni for a good performance. Kunevuna awards esizwinayo. So everybody wanted to take a leaf from this book esisebenzisayo siyi-ADM. So in a way sasizingca sinalanto ethi ke our word is out there as ADM, and at the same time our person onguKEN uyayifumana i-experience ngolu hlobo. So waqhubekeka ke UKEN ke phansi kwe-directorship Mr. Gogwana, Mr. Gogwana, Mr. Mzwandile Gogwana. Mr. Gogwana ke sasibhizi ke sikwi-mission mna noKEN naye and some other managers zokwakha nathi into yoba masibhalwe nathi emephini si-corporate HR, masibhalwe emephini. So sasine meetings now and again kuba babakho ofisini yam siso ofisini kaKEN, basikho ofisini kaKEN, sikamisa ofisini kaMr. Gogwana, kuba sizama lento yokokuba makuthi xa uthethwa nge-ADM nathi sibalwe kwelo nani labantu abayakhileyo e-ADM okanye abayithathe i-ADM bayibekela phezulu. We did this ke singabantu ke kuza apha no-Sedibeng municipalities, no-Namibia, no-Angola. Wow. Bezofumana uba sithini na, senza kanjani na, kutheni le nto sisemaphepheni. Okay. So UKEN was part of that. And UKEN was one of the people who put us on the map.
sometimes ke uKen ke I think ebengumuntu othandayo ukusebenza outside the office kwayena indalo yakhe. Londo leyo ndiyifunde over time, and in fact up to the time whatever uyagula, because uKen would go and he would talk with its municipalities, communicate with them, and afike kum kanisele evumile pha ngaphandle into yokuba ayinzazantsi oncedisa. So if you come fresh, kanti kudala yena evumile. So Yes. that was the person ke wayebona ukuba le nto isegazini uyayithanda, wenza into ayithandayo. There's one thing I liked most about uKen. He was, like I've said, he was a friend to me, he was a colleague. We would talk about everything, be it political, be it administrative, be it general. Side sincokole nangezinto zecawa sometimes. uKen ke wayengamkhulwanga kapha ecaweni. Okay. So xa sincokola into yecawa ke ubundihlasela, like kuba ngaba wonile apha ndithi ke mna ke akhe ndimngxolise acela uxolo, ndisacela uxolo ndiqhubekeke athi hayi bo eMaZulu hayi uzuke undihlale phansi ke mani sike sithethe ngalento yeBhayibhile ba ithini kanti iBhayibhile ngoxolo ngoba lokudala ndicela uxolo. So engilomntu onjalo ke osoloko ehlekisa apha ekhoyo nasezimeetingini izothi se-serious meeting ubona uba yes zibambene apha zibambene uKen athi gqi akakho irrelevant, make no mistake. Okay. But uyitsho le nto ngehlobo apha enizovele nithi gquzu nonke. Even nangunje babu sitsho usithi ndidla umhlala phansi nje bendithi xa ndifuna ukuhleka ndifowunele uKen. Oh, okay. Ndiyazazi ke into yokuba within minutes zabe sendihleka, because eqala nje the very first sentence sele ebusy ethetha into ehlekisayo. Alright. So that is Mr. Kennedy for you. Ebengumuntu onembeko ngolona hlobo. Yes. And respect her, even though besizitshomi. uKen would be quick to say, I am sorry Mazulu. Mazulu, you are the last person ndimxakanisa. For some reason andiyazi babekwenze kanjani na, but ebendirespecta ngolona hlobo. Ndithathe ke ngento yokokuba yindlela afundiswe ngayo kokwabo. Yes. At no point okanye at no time apho uKen ekhe wangumuntu onyusa ilizwi kum, even though besivana, and uKen used to listen xa nsithi no uKen, this is wrong. Ade sikathi singabe emaxesha ayeMaZulu ndawuyenza nje bakusitsho wena. You know, ndimbona uba akavumelani nalento kodwa uyavuma kuba ndisitsho. Ibindenza ke nami lonto ndimhloniphe kakhulu kuba kaloku lo muntu uyandihlonipha. Kukhona lanto ngesilungu kuthiwa irespect begets another. So we end up ke umuntu onjalo umhlonipha kakhulu. That is a relationship yam ke, that was a relationship yam no Ken. It's so hard to talk about him in the past, but ke unfortunately God has decided. Wow, sibambezelo sibini ke into zakuthi ke phaya kumama ke uAK mama Dabula uthetha kamandi ke mama ndokubuza umbuzo uqabela ndokuyeke ke ngoku into eyimark that will never forget ngutata uKenneth. Everyone who knew uKen closely will remember him for his mythful attribute, a playful sense of humor that was coming out naturally kuye, and personally akakho umuntu endakhe ndadibana naye ofana noKen, because uKen will change atmosphere engena nje pha endlini, the very first word. Oh, that's fantastic. Ligama nje lizovele likuhlekise, ufumanisa into yokokuba uyazibuza into yokokuba how did he think about this. Not irrelevant, but Okay. very relevant, that particular sentence, but soze ungahleki kuKen. So that's one of the things. Okwesibini, he was one of the most skillful English writers I know. Okay. There was nothing to write home about uKen xa ethetha. I don't know noba wayenayo indawo yongathi ubuthintitha, though ke umuntu ongamqhelanga engasoze Okay. eqaphele. Yes. Andani mhlawumbi ibiloo nto na, because xa ethetha uyathetha, but makubeke uKen kwinto yokuba makabhale phantsi. Haha. Ayi. Akasebenzisi bombastic words, big words, you know. No. Usebenzisa nje this fine professional English, but you would keep on nodding your head
xa ufunda into yakhe up to the last page. Okay. Because iyanambitheka le nto ayibhalileyo, and there's not much as umntu arepota kuye to correct, because uyayitsho and iyaflowa kakuhle. He was one exceptionally good. I think that is one time wake wacelwa, by the time esekwa council support, wacelwa uba makayoncedisa kwi-office the then mayor, and speaker rather, the then speaker, who is now the mayor of Mpatshe municipality, uCouncillor Janda. So ekwancedisa phaya, and ebhale speeches ethini, and I think that was the reason eyamenza into uba makanyulwe out of everybody okhoyo ATM, but they chose uKen to go and assist there. Wow. Yes. All right, thank you so much. Mhlawumbi ke mandiyibalise nenye into yesithathu ethi uKen was a very principled person. Okay. With strong views in every platform of engagement. Personally, I regarded him as a man of integrity who would stand by truth no matter what. uKen hated disrespect. Okay. uKen was very we hated dishonest. He was a great man indeed. He was just a complete man. You know ke uyaqaphela ke kwesi 20 state labor khange ithethe into ngamaqhinga, into kokuba wayengenawo amaqhinga, wayenawo, as would be expected ke noko kumuntu othi engapha kwe-politics abe kwe-administration abe ntontoni funa asebenzisa amaqhinga akhe, because uKen would just be uzomfumana engekho e-ofisini, Ken bekutheni ungekho office, kanti uKen besayephendula into yomhlali, you know. But ke those were the days, because you wouldn't really feel ungabikho kwakhe ofisini ngalo mzuzu, because ukubuya kwakhe he will make up for that time. Right, sibambisana sibili ke wena mntu sibukele apha ekhaya phaya kumama uthetha kamandi uthixo akusekelele mama usehleli phaya ekhaya ke sabe si live ke lozakuthi ke phaya kuZikhali Media Production phaya ku YouTube. I love you so much, ngicela sibababa yisebesibukele phaya emakhaya. Ndicela nje ukuthi into yokugqibela into kokuba Okay. I wish to convey a message to your family yakhe. Yes. A message that family, please accept our deepest condolences as Ken's current and ex colleagues and friends zakhe. Our hearts are saddened by his passing, but we cannot imagine your feeling right now, because uKen ebelulutho not kuthi kuphela noba kuwesikona. And I think mine is just to say, may the loving memory of your dear father, your husband, your brother help you in finding peace and strength throughout this period. Makalale ngoxolo ukhwalo, makalale ngaxolo ukhwangusha, maxalelale ngoxolo uncuthu, makalale ngoxolo umzangwa, thina kunise sofumeneyo kuye. Oh wow, that's fantastic. Thank you so much mama for your time. I love you so much. Ngicela sibababa yise mama besibukele phaya emakhaya. Bye bye. Bye bye. Thank you.